Yankee try to take over the world. Yuh nuh know nothing bout this, dawg. Yuh a feed the deedle. Pussy man a evil. Pinky and the brain. Yuh nuh know nothing bout this, dawg. Doctor Strange. Mi only bring pain. Always free fi take a boy gyal every day. That's all on my brain. Yo, supersonic power like supersonic. So yo, Marnie, wah yuh pree inna di day? Right now, Father, but we a top criminal, yuh know, dawg. Mi nuh know what can go on inna di day, dawg. Yuh see, broke inna house and one bag a ting can go on, yes. But right now, mi stop thief, dawg. Yuh see? Wait, wah yuh mean by stop thief? Thiefing cyaan stop, yuh know, bro God. A wah yuh waan do? Go look 9-5, weh 9-5 a go? Bredda, waan fi yuh easy nuh, dawg. What kinda 9-5? Mi nuh waan work wid people, bredda. But thief, yuh see, thief and rob, thief and rob different. Thief a likkle ting, yuh see. Mi waan big ting. Mi waan start rob, like bank and dem ting deh. Yeah, dawg, and some mansion house, yuh see it, Father? Waan mek wi nuh go rob di courthouse down a town? No, dawg. Dem deh a small robbery, same way, bro. Mi waan rob all Elon Musk and Bill Fence. A Bill Gates, man, a Bill Gates. Bill Gates. Dem man weh fi a rob, dawg, weh a build Tesla and mek computer and laptop, dawg. Yuh see it? Matter of fact, man, mi hear seh a rich bwoy live over deh yah deh weh come from down a JD side, yuh know. Di blue fence over deh so. Over deh yah deh, man, bro God. A go rob over deh so. Eh. A one old man yard dat still, yuh know, bro. Mi nuh too waan touch di old man deh. Dawg, God know, old man a waan go rob from. Man, all old woman foot fi get broke, yuh know, bro God. Wi nuh partial nothing, wi a big crook. Dem a mek millions and wi deh so hungry, yuh see it, dawg. Dawg, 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 dawg. Old woman, dawg. Wi a crook, yes, but di old woman, a nuh know fi seh, yuh know, dawg. If yuh a go rob she, dat mean seh wi can rob di Queen fi England den when wi touch over England inna di future. Yuh see it? And step up wi game a real way. Become Prince fi England, mi fi seh. Yuh see it? Yeah, dawg. So fi a pree life. Right now, man, di long talking nah go work. Yuh see, cah long talking just a mek mi more hungry, bro God. Millie, yuh a go get mi inna trouble, yuh know, dawg. Mi nuh rob old people, yuh know, youth. A young people mi ting deh, yuh know, bredda. A hear yuh waan seh yuh waan broke di old man foot. So wah di old man a do? Just come here, mek wi go rob di place. Brawling, bro. So man, all hungry, mek mi go rob di place too. Yuh waan rob old people, cyaan bother. Man, yeah, man. Mi nah go inna old man place. Gwaan, youth. A something different mi come fi, yuh know. Mi nah go inna old man place. Mi nah broke di old man foot, no. Come here, yuh idiot, yuh know, dawg. Weh mi care bout coming from? Dem man, di door lock, though. A seh yuh nah get none a mi food down a yard. Yo, man, wonder if wi can keep dis, dawg. Wi can put it pon di black market, dawg. Tell dem seh a drugs. Yo, mi nuh want no flowers, youth. Yo, what kind of flowers? We can mek some bird soup, see bird yah, yuh know, dawg, some fat chicken, yuh know. Yo, look, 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 mi a go in deh. Eh, gwaan. Man, hurry up now. Marnie! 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 Marnie, see man deh fi di chicken dem, dawg. Wait, Marnie, him gone. Bumboclaat. Shut up. Cuckoo. Weh yuh friend deh? Weh yuh friend deh, youth? Yuh. No, a fi unu. Cuckoo, cuckoo. Yo, come out a mi coop. Come out! Elder, yuh nuh haffi a move so aggressive, yuh know, just. Elder, elder, just. Yo, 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 nuh elder mi, bad man. Yuh pay fi dem? Come out. Listen to mi first now. Come out. No, elder, listen to mi first. Yo, come out. Yo, likkle youth, come out a mi coop. Listen to mi a seh now, him seh. Nuh tell mi dat. Come out. No, man, elder, listen mi nuh, man, a him. Listen mi nuh, man, a him call mi over yah, yuh know, elder. Yuh hear dat? Him live over yah? Nuh hear mi a seh now? Yuh see, because him a thief and mi go a church. Oh, so yuh follow thief come yah? Mi haffi listen to him. Yuh haffi chop it to unu? No, chop him alone. Chop him alone still. Mi a good youth, yuh know. A God mi praise, yuh know. Yo, yo, so yuh a do inna mi yard? Yo, come yah. Yo, as a matter of fact, anyone can spell cat can lef fi yard. How cat spell? Mi hear dat word already a basic school. Ah. COT, yuh think a so? A PST. Yuh seh COT, and mi seh CAT, and seh olive. Sir, PAC. Yuh know what? It's just because yuh too dunce, yuh can't go. Lef fi yard, man. Nah, mi a deh a funeral and yeah, weh yuh pants? Yuh know. Spell cat. Elder, cat a easy word fi spell, man. Cat is like a pronoun, yuh know. 'Cause it's a all living thing. And cat is like a verb also, all walking thing. So, hear how mi a go spell cat. CAT, mi know mi can go a mi yard. Come yah, come yah. So yuh have sense? Yeah. And yuh follow man come over come thief mi coop. Mi tell yuh seh mi a Christian. So I'm a God thing. Happy nice too. How yuh look for? Blood. Welcome to bleed. Try to take over the world. Yuh nuh know nothing bout this, dawg. Yuh a feel the deed. Pussy man a evil. Pinky and the brain. Yuh nuh know nothing bout this, dawg. Doctor Strange. Mi only bring pain. Always free fi tek a bwoy gyal every day. That's all on my brain. Yo, supersonic power like supersonic.